Auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ousainou Toomaa Kesoo Bantaba, ŋa ali bee kontoŋ. Ŋa ali saama. Juma mubarak la. Alamaa Ala ye m bee moo kendemaayoo. Juma ko jamaa jamaa, m be duwaa la kafoo bee, m be duwaa la kafoo bee, m be duwaa la Gambiya diŋolu bee, biriŋ Gambiya fo diaspora. M be duwaa la Gambiya diŋolu bee, m be duwaa la UDP-nkoolu bee, m be duwaa la Pa Ousainou Numukunda Darboe, m be duwaa la a ye, a ye birthday ke kunuŋ, Alamaa a soo saŋ jamaa, jamaa, jamaa la. Kila kono ma, naa maa be 2026 la. Maa baa niŋ jaa kendaa baa, je filiŋ baa, mantaa baa, wala ko daa naa bee kila woro bo kam. M be duwaa la moo bee juma mubarak la. Alamaa sawa kala maa bankoo faa kayiroo la. Pa Ousainou, Alamaa i la birthday, Alamaa ali birthday jamaa, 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 jamaa ke kila kono, niŋ baadiŋ sinoolu bee niŋ sinoolu bee kila kono, kaŋ ali bee kontoŋ, kayiroo kono. M be duwaa la UDP-nkoolu bee, m be duwaa la banku diŋolu bee, m be duwaa la biriŋ diaspora fo Gambiya bankoo kaŋ. Moo wo moo kiliŋ kiliŋ niŋ a tooɲaa, a jamu da ɲiimaa la. M be ali kontoŋ na juma luŋ baa la. M be moo bee tentu la, m be diaspora-nkoolu bee kontoŋ na. Ali ye programme meŋ ke, i niŋ Barcelona Mataron. Ŋa ali bee kontoŋ, ŋa ali bee kontoŋ, ali niŋ baara, ali niŋ baara, m be ali tiɲɛ na, m be ali wole biriŋ America, fo Angleterre, German, Austria, Swiss, Italy, Spain bankoo janfaŋ, Austria, fo China bankoo kaŋ, Asia, ŋa ali bee kontoŋ, ali niŋ baara, Alamaa ali ye a joo. A ye dookuu kende ke, ŋa ali tentu, ŋa ali bee jahi. Alamaa ali ye a sawa kaale kila hormoo kaŋ. Ŋa ne meŋ ti bankoo kaŋ, Alamaa ali ye wo ke n ye, Alamaa ye NPP masakundaa, Alamaa ali ye a buruka, UDP masakundaa, Alamaa ali ye a sabatindi kila hormoo kaŋ. Banku diŋolu be tooroo meŋ kaŋ, Alamaa ali ye a daŋ kila hormoo 2026. M be duwaa la moo bee kayiroo la, m be duwaa la moo bee mantaa beŋo la, m be duwaa la moo bee siimaa baa. Alamaa ali ye m bee so mantaa beŋo la, ali ye m bee so kayiroo la, Alamaa deemoo dii ali bee. Alamaa bankoo faa la kayiroo la kila hormoo, m be duwaa la saabaa defoo fanaŋ ye. Alamaa ali ye kafari kila, Alamaa neema kila, Alamaa ali ye a je sa, kalanke, Alamaa ala jaŋ so la bee. Alamaa taa taa jamfa ɲoo la, Alamaa taa dulaa fii ali ye bo dulaa kila hormoo kaŋ. Alamaa dimbaa kono fanaŋ, Alamaa sona bee kila hormoo. M be duwaa la moo bee, m be duwaa la kayiroo bankoo bee, m be duwaa la UDP kontukoolu bee, m be duwaa la, you know, UDP tanoo fanaŋ bee. Alamaa ye sonomoo yelema la, Alamaa ye a ɲaa UDP batiyo kaŋ kila hormoo, ye ɲaa ye tooɲaa, ye naa tooɲaa kaŋ, ye bo faniyaa kaŋ, mashallah. M be duwaa la moo bee kayiroo kono. Yoo, m be ali kontoŋ na baake, m be UDP-nkoolu bee kontoŋ na, moo maa bee taa, you know, Spain bankoo kaŋ programme o la, ali bee naata kayira la, Alamaa ali ye ali bee mundu, ali bee mundu kayira la. Pa Ousainou Numukunda Darboe, i naata kayira la, Alamaa ye i baraamoo, Alamaa ali ye a mundu kayira koolaa, a ye ke bankoo kayira kila hormoo kamma. Kayira niŋ kayira, m be ali tentu la, m be ali bee jahi la. Yoo, ŋa bee kontoŋ kayiroo kono. Yoo, n na kumoo naani ɲaama, fo luulu ɲaama baŋ, fo wooro ɲaama, n maŋ a loŋ. Wolu be taa jumaa kaŋ, wo le mu Gambiyanoolu ti, n na moolu meŋ ye a loŋ ko deeseroo kono, n na moolu ye a loŋ ko i ye i soroŋ naŋ, i ye i muru naŋ Gambiya bankoo, IMO ka kotoo dii i la. Pour que ɲiŋ moolu, i la moolu, pour niŋ i naata sali Gambiya bankoo kaŋ, i ye i la nafuloo taa yaa, meŋ ye a loŋ ko ka taa fo taasi, ka taa fo dalasi 200, 200 niŋ feŋ. Wala ka taa fo euro 1400 aniŋ feŋ. Wala fo 100,000 euro, dollars. A ka be ŋolu fee, niŋ i ye a faliŋ fuloo, more than that. I be a taandi kotoo ti. I faa taandi kotoo ɲiŋ ti. Moolu diŋolu, meŋ ye a loŋ ko i be tubaabu, i be deeseroo kono. Meŋ ye a loŋ ko i ye i soroŋ, sanji jelu i be sorondiŋ. Meŋ ye a loŋ ko polisoolu ye i lipa, i be boriŋ bonna luŋ wo luŋ, suutoo tili, i be boriŋ bonna, i be dulaa bee janna. Wolu naata ke pour ka muru naŋ, wolu lafita ko saayiŋ i bataata, pour ka muru naŋ Gambiya bankoo kaŋ, i ye pour i ye munafaŋ. IMO ka kodoo meŋ dii i la, ko batu ŋa muru naŋ, niŋ n naata, IMO ka kodoo meŋ dii n na pour ŋa munafaŋ a la n na bankoo kaŋ. Baa. A to ko timbala bo Gambiya bankoo kaŋ, niŋ ɲiŋ mansakundaa maŋ bo. Wallahi, niŋ timbala te bo la Gambiya bankoo kaŋ. Niŋ ɲiŋ mansakundaa buruka, timbala te bo la Gambiya bankoo kaŋ. A te waakulu, billahi, a te waayi la. Fo i si mansakundaa buruka le. Niŋ i maŋ faŋo mansakundaa buruka, timbala te bo la. Aniŋ jawuyaa niŋ masiiboo meŋ be Gambiya bankoo kaŋ, niŋ mansakundaa buruka, niŋ timbala te bo la. Boy, hani Ghana meŋ mu Ghana de. I jiita airport envelope ko, i ka a bula i la nafuloo, a keta envelope ko, i ka a dii i la hand to hand. I ye jii doroŋ, ite mu jumaa ti, Paate, i la envelope ko fele. Nobody know, moo maŋ a loŋ jelu le be jee. Boy, moo la kodoo pour 1 million, 1,000 dollars, 100,000 dollars. More than 100,000 dollars. A to Gambia, IMO meŋ be Gambia to bankoo kaŋ. I ye moolu toora naŋ, i ye i deeseroo kono, doolu barama deeseroo kono, doolu barama prisonoo kono, sanji jelu doolu be prisonoo kono, i be ɲoo, i ye toko coco la, i be kuu bee ke la prisonoo kono, atolu ka naa tara ko ka atolu ka ate faŋ balundi wala nafuloo la. Atolu IMO Gambia bunoolu. IMO Gambia duniyaa ye balafaata moolu ye. Duniyaa balafaata moolu meŋ ye. Duniyaa balafaata moolu meŋ ye, i be bataa niitoo le meŋ kono, wo deeseroo kono, wo prisonoo kono, biriŋ Mauritanie, fo Libya, fo Tunis, fo Algeria, fo Morocco, i be wo deesenoo, Niger, wo deesenoo kono, i bata niŋ too ko, atolu NPP ko musoolu, atolu wo diŋolu le be wo duwolu kono teŋ. Atolu maŋ a miira UDP ka opposition diŋo dammaa be jee. Atolu NPP ka, m be atolu le la, atolu musoolu meŋ be NPP. M be atolu le la. Maŋ a miira atolu diŋo te be ɲiŋ kono. Maŋ a miira. Fo opposition dammaa diŋolu be ɲiŋ teema to, atolu opposition musoo dammaa diŋolu be ɲiŋ deesenoo kono baŋ? Ok, wo diŋolu ye naa, wo diŋolu wolu ye naa i la kodoo pour 100 plus thousand dollars. Ite ye naa i ko moo la kodoo, ite ye moo ko about 20,000, ite wo ye 30,000. Wo moo faŋo, i ka a fo i ko ŋa taa bitikoo to, meŋ diyaata, ite meŋ diyaata ite faŋo, ite wo ke. Moo la kodoo. I baa taata de, faa taata de. Moo la kodoo. I ka a fo a ye ko, haa, m be taa ɲiŋ taa bitikoo to. I ye fansuŋ bitikoo soto i ye fayi. I ka taa feŋolu taa daameŋ. Ali a juubee de. Wo tilimbaayaa fasoŋ be Gambia. Billahi, niŋ meŋ mansakundaa buruka, a te wo ke la. N na bankoo te taa noo. Baa, i baa taa nte kodoo, i faa taa nte kodoo, tubaaboolu le dindiŋolu, moolu, n na diŋolu niŋ bamadiŋolu niŋ bankidiŋolu niŋ barindiŋolu. Wolu be sofari ɲiŋ deeseroo kono. Wolu be sofari, i taata baa kono, i ye i muta baa kono, i ye i samba pirisinoo kono. I bondi pirisinoo kono, i ye i samba deeseroo kono. I ye konkoo niŋ mindoo niŋ jaakaloo niŋ bataa niŋ konkoo aniŋ mindoo aniŋ jaakaloo aniŋ niitooroo aniŋ bataa. I ye wo bee taa. A ye moo ne flight taa, i ye i samba naŋ Gambia bankoo kaŋ. So i la naafuloo baŋ, dalasi 100,000 aniŋ feŋ. I ka taa wo kuntu, i ka taa 50,000 dii wo la, wo 40,000 dii wo la. I ka i too buloo laa wo too kaloo bee kaŋ. I ka naa wo kodoo bee, ite ka i buloo laa kodoo too bee kaŋ. Bari Gambia ɲiŋ bali faa baati de. N ka kumoo meŋ fo ali ye a tuloo loo, n maŋ tara politique kumoo fo de. N ka tooɲaa kesoo meŋ be keeriŋ, m be wo le fo kaŋ. N maŋ tara faniyaa kumoo fo kaŋ. N maŋ tara allegation too la la. Mennu faŋ bota naŋ deeseroo kono, mennu faŋ bota naŋ line te Gambia, wolu le ka ɲiŋ kumoo fo, n tuloo be a moyi kaŋ. Fo niŋ meŋ maŋ tara Ibrahima immigration situation, i tuloo ka a moyi le, fo niŋ i ye i tuloo teeta de. Moo bee ka doo le ka, itolu le faŋ ka a fo. I ka taa i ye faŋ suŋ bitikoo soto, meŋ ye a loŋ ko i ka taa moolu yaa ka a fo i ko, i ye moo la kodoo. Ite be moo la kodoo, ite be a fo moo la kodoo ko, n be ɲiŋ feŋ, ŋa ɲiŋ feŋ kari ne seete, ite a kama jee. Moo faŋo be a jiibee la ko a faŋo lafita feŋ meŋ na, a ye taa saŋ. Bari i ka a fo ŋa ɲiŋ feŋ kari ne seete, ite a kama, ali ye wo keloo dii wo butikatiyo la. Niŋ wo ye wo taa, ali ye sirisitoo dii, a ye wo taa baŋ, a ye taa ali kodoo taa jee. I ye konti la kodoo, wo ka faa la kodoo la. A ɲanta kodoo meŋ soto la, a ye faa la kodoo la. A ɲanta kodoo meŋ soto la, a ye faa la, pour aniŋ bataa niŋ tooroo niŋ miikuyaa niŋ jaakaloo niŋ kuuraŋo meŋ naata, pour a ye taa fanjaaroo kodoo la. Hani a la mission, bari a ye taa jaari kendeyaa soto la, bari because tourist be ɲaameŋ, aniŋ deeseroo kono be ɲaameŋ, aniŋ bataa meŋ be keeriŋ, konkoo niŋ mindoo niŋ jaakaloo niŋ jaari kendeyaa baliyaa meŋ be keeriŋ ɲiŋ deeseroo kono, ɲiŋ pirisinoo kono. Haa baa, ali bala maŋ faa, atolu Gambia, atolu meŋ IMO, atolu bankoo, Gambia diŋolu meŋ be IMO, Gambia bankoo kaŋ. Ali bida, ali wo mamadiŋolu niŋ a dokoo niŋ bondo, ali bala maŋ fee, ali ka taa wolu la naafuloo taa, ka i laa wo kaŋ, ali ka wo kuntu. Ali ka 50,000 dii i la, wo 30,000, wo 25,000. Wolu le faŋ ka a fo mennu dii airport ɲiŋ waatiŋ kono. Ate, m be meŋ jii la, hey, ali kana ɲoo domo. Billahi ali ŋa a loŋ ko m be faa la le. Ali ŋa a loŋ ko ntolu te taa duniyaa. Ɲiŋ naafuloo be fo banna, ite be banna, duniyaa banna, a te baayi la. Woto moolu taroo, moo na feŋo meŋ ti, i baa taa nte meŋ ti, i faa taa nte meŋ ti, i biŋ taa nte meŋ ti, fo tubaaboolu la feŋo, i ye moolu demmoolu, miŋ ye a loŋ ko i bataari ye, wo le bo, niŋ i futata suwo kono, pour i ye i faŋ muna faŋo ko daa fuloo ɲiŋ. 100,000, let's go, 100,000 niŋ feŋ. About 1,000 plus euro. Huh? 1,000 plus euro. Ite naa ite kuntu, i ye naa 20,000 dii wo la, niŋ wo be jaari ke la, niŋ wo be kuuraŋ, a ye kuuraŋ taa, jaari ke la, a bi taa jaari ke la, a niŋ a musoo niŋ a feŋolu, a niŋ a dimbaalu, a niŋ a diŋolu. Silaŋ wo be muŋ ne ke la? A tara baamaa meŋ ɲolu meŋ feŋ soto, a baa diŋo meŋ, niŋ a tara muŋ furu, baa tara family, feŋ te a family bulu. A baa be faariyaa niŋ feŋ te i bulu, donc konko te jee, ite ye 20,000 dii, wala 30,000, wala 50,000. Wo be wo ke la ɲaadii le? Baa, ali kana tilimbala ɲoo la. Ali kana ɲoo tilimbala, ali kana a fo m be ɲoo hakoo domo la. Ali kana a fo m be ɲoo hakoo domo la Gambia. Ali kana a fo m be tilimbala ɲoo la, m be ɲaa bi la, m be tilimbala, i be faa la, kodoo be faa la, kodoo be banna, ite be banna, naafuloo be banna, duniyaa banna. Ali ŋa miira n na kaburoo suutoo foloo la, n na kaburoo kono. Ali ŋa miira ite niŋ wo naafuloo te, niŋ feŋ te a jee, moo te fitness te a jee, niŋ a maŋ ke i baara kuwo dammaa ti. Woto ali ŋa hakkili tu. Ali ŋa hakkili tu. Ali ŋa hakkili tu. Ate IMO moolu, ali be moolu la naafuloo ti kasaara ti, ali be a baata tiɲaa la. Ali ye a loŋ ko ali te tu la duniyaa kono, a te baayi la. Ɲiŋ tilimbayaa be Gambia bankoo kaŋ, ali ye a loŋ, ali maŋ a loŋ, ɲiŋ tilimbayaa biriŋ mansakundaa fo ka taa fo down, ɲiŋ tilimbayaa, niŋ meŋ mansakundaa buruka Gambia diŋolu. Atolu NPP ka musoolu, ali wo diŋolu le be halakiriŋ deeseroo kono. Niŋ wolu naata wo kodoo ɲiŋ, i ka wo le kuntu. I ɲanta 100,000 niŋ feŋ ne soto la. Wo 100,000 niŋ feŋ, i ka wo le kuntu, i ka dalasi 20, dalasi 40,000, wo 50,000, wo 20,000, i ka wo dammaa dii, wo 30,000, i ka wo dammaa dii i la. Instead of 100 plus, $120,000, i ɲanta wo le dii i la. Ali a fo m be a tu la jee le. N te a tu la jee le. Ate a ye moo, m be wuli la ali kamma, m be journalistolu safe la, m be kuwolu bee, m be a bee fo la i ye, a te baa la, m be a bee jaba wo, journalistolu, m be a bee, national journalistolu, m be a bee wo, jaba wo tu la i ye. Meŋ be keriŋ, ali be meŋ kaŋ Gambiya baŋo kaŋ, m be a fo la i ye. Ali be i bundoo baa loŋ, a ye moo, duniyaa baa la kuwo, ali la kuwo loŋ, a te baa la. Boy, i kana be meŋ kaŋ na, niŋ wolu naata i la envelope kono, nobody si maa loŋ jee. Bari i la envelope, moo maŋ ja, moo daa moo Ghana be ko, Ghana diŋolu be complain. No. Niŋ i ye airport, i too fele airport, i la kayitoo bala. I la kodoo be naa, i la envelope kono. I too be envelope kaŋ saayiŋ. Jumaa le ite ti, nte le mu kaŋ kaari, ite le mu, haa, nte le mu, i la envelope fele. Muŋ ne ye a to ke noo la? Ali ka a fo nte m bi taa, bari sembo, ŋa sembo jaati kendeyaa, woto ŋa taa mu doomori le woto. Wo doomori sii. Jaati kendeyaa, wo le be Gambia sebo baa le, i be a fo la m bi taa, m be a jaara le. Jaara mintoo? Ali be moolu la nafuloo kasaara la i bulu. Ali boli, ali i la kodoo dii la. Ali kana i la kodoo domo. Ali moo meŋ be Gambia. Ali boli ko diŋolu la kodoo dii la, ali kana haraamoo domo. Ali haraamoo domo bula, ali kana haraamoo domo. Wala niŋ haraamoo dubula i kono ko, niŋ i faata jahannama dimbaa kono, i bi taa wo le to. Moo halaaloo, niŋ i ye a domo, niŋ i faata i bi taa jahannama dimbaa kono. Ali bi taa muŋ jaati kendeyaa dii la, ali bi taa muŋ domo, i bi taa muŋ daa, ite time waste, ite sii naa, 1 week, or 5 days, 4 days, 1 week. I bi taa, i be sembo domo, ali buka domo ɲaalimaa faŋo dii la. Ali buka jaati kendeyaa faŋo dii la. Ali buka boori kende faŋo dii la. Ali buka boori ɲaalimaa faŋo dii la. Ali be nafuloo faŋo domo tiɲaa la wo kaŋ. Ali buka feŋ dii la fo 20,000, 50,000. Wo doroŋ, yes. 150,000, 140,000 dollars, i ɲanta wo le soto la. Ali ke wolu la nafuloo taa, ali ka a baata tiɲaa. Ate a ye moo Gambia diŋo meŋ be Gambia baŋo kaŋ. Niŋ moolu la moolu bota naŋ from Libya, from Tunis, Italy, Libya, Tunis, Mauritanie, Algeria, Morocco. Ɲiŋ five country, i ye deport naŋ, a ye moo ke melu deport naŋ. Moo wo moo 1,000 plus dollars, euro, i ka wolu dii la. More than 100 plus thousand dollars, i ka meŋ dii la. I ka moolu dindiŋolu la nafuloo bee taa ka a bee baata tiɲaa. Ite buka confuse konge. Duniyaa ko, a ye moo ko, puru i ye, niŋ i naata doo, i si noo moo tenkuŋ. I be taa business meŋ ne, 100%, niŋ wo be moo bulu. A be a manage la, a be a business ke baa. Ite be wo le kodoo kundi la, niŋ i be ite joo, ite a ye moo dookuu la. I be ite joo le, ke ite joo foreign money la. I be ite joo kaŋ foreign money la. So ite wo kodoo ɲiŋ, ite wo sabaŋ. Diŋo bataata, diŋo tooroo kana, i bataata, saayiŋ i soofata, i bataata. I maŋ a loŋ i be ke la ɲaama, saayiŋ i lafita puru ka seyi naŋ. A ye moo ye i maakoyi puru i ka seyi naŋ, i ye i maakoyi puru kodoo, puru i ye i faŋ muna faŋo le. A kodoo fo ate faŋ ka ɲaa tanoo wo. Gambia kodoo kayira. Fo ntolu be ɲanta baluu la teŋ. Niŋ meŋ mansakundaa buruka, niŋ meŋ mansakundaa buruka, n na bankoo be kasaara la. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ŋa ali bee tentu, ŋa ali bee jayi, m be a fo la moo bee. Assalamu alaikum warahmatullahi, ŋa ali bee tentu. Niŋ ŋa kuma kende fo jee, mashallah. Bari niŋ ŋa feŋ ke jee meŋ ye a loŋ ko a jawata, wo m be moo bee haka daani. Haa, m be moo bee haka daani. M be a fo la moo bee, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yoo, n na dinaa, mina am dunya ma, wo le mu dipitewolu ti. Gambia dipitewolu, ɲiŋ ke maŋ faaye teŋ, Senegal le ye ɲiŋ kuraŋ system o, ate dipite, a ɲoŋ moo fula, a be UDP dipite, fa, a dipite bee kewu. Nte maŋ fonkere soto. A ɲoŋ dipite fuuri, i ye a karte fayi binaa le. Ali maa Allahu taala subhanahu wa taala mansa keleŋ 2026 karte fayi UDP kaŋ ɲe. M be ali bee bondi la jee le kewu. Moo te loo la jee kotenke. Wo saato mu selfinte sola meŋ be taa, banku diŋ kuruŋo le taa to dipitewolu. Ali bee kewu. 2 million plus moto, atolu be wo borindi kaŋ. M be ali la doosoo fanaŋ joo la le, saŋ na le. M be ali la telefonoo fanaŋ joo la le. M be ali la, n ko buka a fo noo faŋ. Ali la buŋo meŋ ye a loŋ ko ali be laa la kaŋ, ŋa ko daa dii ali la. Haa? Ate be Barrow faa saŋ ŋa baata ka dipite, a ɲoŋ dipite furuŋ. A be UDP dipite, a ɲoŋ dipite barakantaŋo te keeriŋ. A ɲoŋ naafikoo, a te keeriŋ. Ate dipite, a ɲoŋ, a bee le kewu, biriŋ UDP, a bee le mu kewu. Nte maŋ fonkere soto, m maŋ a fo NPP dipite. M be UDP dipite, a bee le kewu. A ɲoŋ moo barakantaŋo, a ɲoŋ moo furuŋ, a ɲoŋ banku diŋ kuruŋ a te keeriŋ. Adama Barrow ye kuma kuruŋ fo Ousainou Darboe la, a bee be deŋ tok, niŋ a maŋ ke moo kiliŋ ti, wo be diyaamu. A bee ye a diyaamu, wo buta sele, a bee ye a duwoo soroŋ tek, a maŋ diyaamu. A be Barrow sobo, Barrow ka feŋ dii a la, a ye Barrow taa la, a ye dooloŋ taa duŋ a noo la, a be a saba kaŋ. A buka diyaamu tek, a be deŋ tok. Senegal le problème be, Senegal le jii problème, hama, kuraŋ problème fanaŋ ye, about 25%. Barrow ka moolu jondi, how many, 100 plus. A be deeroo fanaŋ kaŋ tek, niŋ Senegal moo fo a te loŋ. Ali Darboe be soroŋ tek, a be siina juwo kaŋ, a buka tooɲaa faasaa, atolu UDP dipitewolu, m be atolu le la. Atolu mu naafiki baa le ti. Ali mu banku diŋ kuruŋ baa le ti. Ali maŋ beteyaa. A dipitewolu bee le mu kewu. A dipitewolu bee le mu kewu. A ɲoŋ dipite kuruŋ a te keeriŋ. Ali ye a fo maa be a tu la jee, n te a tu la jee. Ɲiŋ naafuloo, ali ye a fo ali naafuloo, ali be n faa la, ali nte faa la. Hey, ŋa moolu je meŋ ye a loŋ ko i ke dipite, ŋa moolu je meŋ ye a loŋ ko i ke ministre, ali feŋ te i bulu. A te i bulu, a baraka te i la. Ali, i diŋolu le be baraka, i maŋ baraka. Diŋolu maŋ baraka. I maŋ soobeyaa soto. So niŋ atolu ye a maa, atolu be Gambia noo kele naani la wo la. A be paree ka tooɲaa faasaa. Moolu ye a sindi, moolu la moolu ye a kateyoo fayi a to le. I ye kateyoo fayi a ye, i wuruta ali nooma, i lembata ali nooma, i ye i duŋ ali nooma, i ye i la wula, i ye i la suutoo, i be sele gagari sano, i bataata le fo i ye a kayindi, ate ɲanta wo ɲaa fita la, ali be tooɲaa faasaa. Ate wo moo fuuriŋ ne. Jibree kalanta noo, Mudi moo nafantandiŋ ne. Ali ɲoŋ moo fuuriŋ, a te keeriŋ. Ali meŋ ɲoŋ Jibree fuuriŋ, a te keeriŋ. Muŋ ne ye a to moolu ye atolu londi moo, ali buka tooɲaa faasaa, ali be faniyaa faasaa, ali be laa la mansa kaŋ faniyaa kaŋ. Haa? Ali be deŋ tok, ali buka diyaamu. Ali ɲaa be baata fo jee kaŋ, a be ke kaŋ bankoo kaŋ, ali ɲaa be a la, ali be deŋ tok, ali buka diyaamu. Moolu be atolu balundi la, ali la feŋ, ali feŋolu be, teesolu be jee maŋ joo, buka joo soto. Docteur be jee buka joo soto. Nurse be buka joo soto. Policeolu niŋ militaireolu buka joo soto. Hani ali hansoo buka soto. Atolu hani a tara bota soto, ali be hansoo ka joo le. Atolu konto na fula, atolu be boyi, ali be kula, ate wo kula, ali taa je, wallahi billahi tallahi, ali ŋa taa to. Ali biriŋ Jawara time, aniŋ Yaya Jammeh time, député niŋ président, député niŋ ministre, i le, feŋ ne be i bulu. Feŋ te i bulu, bankoo naafuloo, bankoo diŋolu la hakoo i ka wolu domo. Bankoo diŋolu taroo i be wolu domo kaŋ. So taa je la, i te a soto la, a te bo la, a te wo ke la i bulu. Ate fo ali be baraka soto la jee, a te baraka soto la. Wosi bankoo diŋolu taroo, bankoo diŋolu halaaloo, ali ka wo domo. Ali ka dimbaa, ali ka balo wo la, ali niŋ ali la dimbaalu bee. Ali ɲoŋ moo fuuriŋo te keeriŋ, atolu députéolu. Moo barakantandu. Ali ɲoŋ bankoo diŋ kuruŋo te keeriŋ, atolu. Ali si miliyoŋ 2 aniŋ feŋ moto, ali ye wolu dii a la ka a bondi. Be pare m be ali la doosoo saŋ na ali. M be ali la telefonoo sarasee ali. Ali be laa daamiŋ m be wo fanaŋ dii la ali, ali la sitifaanoo. Bari ali ye wo je Gambia duniyaa banku jumaa le kaŋ, niŋ a maŋ ke Gambia ti? Ali ye duniyaa banku jumaa kaŋ, niŋ a maŋ ke Gambia, atolu député fuuriŋolu. Ali be moolu naafuloo bee baata tiɲaa la doroŋ. Bari m be a je la, a te baayi la, m be a je la le. Niŋ ali maŋ 2026, ali be tara karoo kono, i maŋ jara kendeyaa kono. Ali maŋ ali ye wo ke m bee ye. 2026. Karoo ko win, ko UDP win. Atolu député be m be a bee butindi la jee, a te baayi la. M be a bee bondi, m be a bee clear jee le, ŋa député doolu londi. Moo wo moo ye a fo ŋa i wafutu jee. Ali ye a faŋ back jee, hani i ye député bondi, hani i ye ko baa bondi, a te a bondi noo la. Ali ye a faŋ back wo la. Ali moo fuuriŋ. Komi n na moolu kamfaata, pour niŋ parti kamfaata pour i ye a bondi, saayiŋ sila te jee pour m be a bondi la meŋ na. Ali ye a faŋ back wo la, ali ye a faŋ defend wo fensoo la. Ali ye a fo be ke la next time. A te ke wo kula. Atolu moo fuuriŋ, député fuuriŋ, moo kalantandu. Ali mu naafigoolu le ti. Atolu niŋ député fuuriŋ ne be keeriŋ. Moolu la bankoo be naa bo, moolu jikita la pour i ye moolu ɲaa fita. Atolu ka di, i ye a faŋ dikira, atolu niŋ Barrow be business kaŋ. The same thing, last year, last parliament fanaŋ keta teŋ de. Barrow doolu la daawolu fanaŋ ye motoo seeyaa, kuwolu bee ke. Ali doolu fanaŋ the same thing, doolu ka to be niŋ wolu ɲaa seeyaa député buŋo. Ali be dento, ali be siiriŋ a juwo kaŋ, a buka diyaamu. Naafigoolu te feŋ ti. Ali ɲoŋ mu député fuuriŋo te keeriŋ. Naafigoolu mu, atolu mu naafiki baalu le ti. Bari faama to la, ali naafuloo, ali a faa la. Atolu naafuloo te faa la. Wo naafuloo, ali ŋa a jiibee, ali ŋa taa doo ŋa a jiibee. Ali maŋ a loŋ ko ali be faa la, ali maŋ a loŋ ko ate la duniyaa. I be faa la le. Moo wo moo be faa la, ite dula duniyaa kono. Fo ali moo loŋ. Fo ali maa be tu la duniyaa kono teŋ. Nuŋ ali taa enjoy la, ali dimbaalu fanaŋ taa enjoy. Niŋ a tula maa be kodoo maaboo la, a tula diŋolu ye. Ali ŋa taa ŋa a jiibee. Jawara mansakundoo a je, député niŋ ministre jiibee. I be ɲaamiŋ. Yaya Jammeh fanaŋ the same day, député niŋ ministre i be ɲaadii? I be ɲaadii? Feŋ ne be i bulu. I diŋolu baraka le. I maŋ baraka. Parce que moolu la naafuloo ti, i taa i diŋolu karandi wo la, i maŋ feŋ, moo te jee meŋ ye a loŋ ko a ye diplôme soto. Karandulaa, jumaa le ŋo ti? Ali a ɲiŋ, ali a fo n ɲe. A be banku diŋolu hala, banku diŋolu taroo ye wolu domo. Banku diŋolu taroo ye wolu domo. So teŋ baraka be tolo, baraka te tara jee. I te baraka soto la. I te ɲaata soto la, fuuriyaa ko i te be watu la, be watu la wo la, wo dama. Ali ŋa taa doo. Niŋ i ye i laa a kaŋ, i ye i laa a kaŋ, i ye i kuŋo lele kullaa a kaŋ, Barrow, i buka i miira baŋ ko mansa doo le tambita, i la keebaa faŋo be ɲaadii le bii, i faamaa. Senegal, Sall, Macky Sall, a be ɲaadii le bii, a be Algérie, a be Morocco. A diŋo faŋo diŋo furu siloo pour ka naa Senegal, a maŋ naa, a te naa noo. A te naa. Wo si a loŋ ko a ye meŋ ke. Barrow, dookuwo ke, Ibrahima Traoré jiibee baŋ a ye meŋ ke. Niŋ mere, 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 less than 2 years. Barrow, fo ite buka kiiliyaa noo, ite buka kiiliyaa noo baŋ? Barrow, Yaya Jammeh, Yaya Jammeh ka kiiliyaa, ka feŋ create naŋ pour ka a samba naŋ banko, a ye banko diŋolu kanu. No, a ye banko kanu, Yaya Jammeh ka tiɲaaroo ke, bari a noomalinkoo ɲaate maa ye banko, ye tiɲaaroo ke. Barrow, banko dookuu Barrow. Ali be taa kana moolu la banko naafuloo kasaara. NAWEC jiibee baŋ. Niŋ Senegal meŋ diyaamu, NAWEC a dima, dima jiibee. NAWEC ka meŋ taa ntolu bulu 25 dalasi. Bari atolu ka meŋ taa Gambia diŋolu bulu, 100 plus dalasi, atolu ka meŋ taa moolu bulu. Niŋ Senegal meŋ diyaamu, atolu be ntolu, ali ntolu faa tek. Ali meŋ bo a doo. Ite ko Gambia diŋo ti, i ye a meŋ bo a doo, Barrow maŋ ke Gambia diŋ ti ne, brother. No. A maŋ ke Gambia diŋ ti. Hey, Kajatu. A maŋ ke Gambia diŋ ti. He's not born citizen of Gambia. Barrow faa niŋ faa suwo, Barrow faa mama be mintoo le. A baa bota mintoo le. Gambia bankoo kaŋ, Barrow faa suwo, Barrow faa mama be suu jumaa le kono, kabila jumaa kono, saata jumaa kono, saata jumaa le mu Gambia bankoo kaŋ? Barrow baa bota kabila jumaa kono, saata jumaa kono Gambia bankoo kaŋ, tundu jumaa kono Gambia bankoo kaŋ? Hey, niŋ meŋ lafita a la bankoo la, billahi, wallahi, tallahi, moolu ka a fo le ko, Yaya Jammeh maŋ ke Gambia diŋ, Yaya Jammeh la bankoo kanu le, wallahi, billahi, tallahi. Bari Barrow maŋ ke Gambia diŋ, Barrow jiibee ka moolu la feŋolu bee, ka a bee tee laa cew. Niŋ kodoo meŋ naata, Bamba Maal ye i daa yele, ye a juumi i daa kono, a ye taa i kono kono. Na assetolu feŋolu je, ka a bee tee laa, a doo anti banku diŋ kenoŋ do kele. Bamba le ka kanoo baŋ ne. Wante Gambia diŋo bee banta, bee baŋ Barrow to. Moolu assetolu jiibee ka a bee tee laa, Bamba Tenda, Gamtel, feŋo bee ka a bee tee laa. A doo anti banku diŋ kenoŋ ne to kele. Hey, ali ŋa tooɲaa fo, niŋ ali diyaamu, ali ka baatayaa fo, m be baatayaa faasaa la maa. Ali kana a fo m be faniyaa faasaa la maa. Ali ŋa faniyaa buruka Gambia, ŋa tooɲaa sabati n na bankoo kaŋ. Wo nte n na bankoo buruka la. Billahi, wallahi, tallahi. Woto ali ŋa n na bankoo kanu. Barrow meŋ lafita Gambia la. Barrow meŋ Gambia diŋolu kanu. Niŋ Barrow Gambia diŋolu kanu, a ka maa ɲaama, wo te ke la, n na brother. Wallahi, billahi, tallahi, niŋ ŋa taa mansa kendoo, bula mo tara jee baŋ. Bula tara jee baŋ, jinni mere mena, Burkina Faso, Niger, Mali, be doo ko le bankoo kaŋ, n na brother. Niŋ i la banku diŋolu le kanu, banku diŋ kendoo le mu ti. Meŋ ka banku diŋ furuŋ, meŋ ka banku diŋ kuruŋ ti maŋ, président furuŋ ti, président kuruŋ be ke ti maŋ. Bari Barrow ye banku, moolu la bankoo bee naafuloo bee kasaara. Banku diŋ kuruŋ be nakere la, be naafikiyaa la, aniŋ wuliyaa fo, aniŋ jaahiliyaa la, be n na bankoo bee tiɲaa la. Niŋ ŋa kumoolu fo a ye ko haa UDP, UDP Ousainou Darboe, UDP Ousainou. Feŋ te agenda te ali bulu niŋ a maŋ ke UDP Ousainou Darboe ti. Parce que dookuu te ka ali ye muna dookuu, siloo meŋ ye a loŋ ko siloo, a bee tiɲaa, siloo bee tiɲaa. A juubee ntolu la jaŋ fanaŋ. I taata n na Badibu, i taata n na Badibu, Ilias, hani, Badibu mintoo faŋ. Njawar siloo meŋ a taata ka taata, i taata meŋ yele. Njawar siloo hani. Niŋ jiyo keta bee, jiyo ka fulo keta moolu la koridaa kono. I la siloo de, ite maŋ jiyo dii tambi daa de, wo ti la wo. Biriŋ kerewaŋ keta Njawar. Njawar le, hani lopitaanoo kono, a ka jiyo bee flood le. Saatoo bee ka, suwo kono bee ka flood jiyo la. Ite be siloo dookuu la, i be jiyo fintindi daa dulaa ka jee. So jiyo be ke la ɲaadii le? How can it be possible? Boy, ali ŋa tooɲaa faasaa, ali ŋa bo faniyaa nooma, n na brother. N na Gambianoolu. Ali ŋa n na bankoo kanu. Ali ŋa n faŋ kanu, ŋa n diŋolu kanu pour sooma, pour n na diŋolu la sooma. Ali ŋa wo jiibee, niŋ moo maŋ noo sooma, ntolu bi taa sooma, ntolu be see la le. Moo buka ɲiŋ duwaa ka a fo i ye diŋo baadee. No, n ka meŋ duwaa pour n diŋo ye loo n na baadee kuwo kaŋ, i ye tu baadee, fo i ye doŋ a kaŋ. Niŋ i ye a je moo ye a diŋo baadee, a soŋ ko, a diŋo sutura, a soŋ ko Ala le ɲinta wo la. Bari wululaa bululaa bee ka meŋ duwaa pour n diŋo ɲiŋ te sutura. Ŋa n diŋolu niŋ mama noo sooma, ŋa wo plan n na brother ɲoolu, Gambia diŋolu. Fo atolu lafita muŋ ne la, Gambia tara kasaaririŋ. Atolu be a enjoy kaŋ, Gambia diŋ 95% of wo bee be faa kaŋ. Atolu only 5% atolu be a enjoy kaŋ Gambia bankoo. Moo naafikoolu niŋ moo jaahiloolu niŋ moo wuloolu, i be a fo la Gambia be diyaariŋ. Gambia mintoo be diyaariŋ, mintoo maŋ a fo la be diyaariŋ. C'est pas spécial ɲiŋ Europeanoolu. I ye feŋ ne loŋ. I be feŋ ke noo Barrow faŋo ti jee, i maŋ feŋ ne ke noo faŋo ye. Ali a fo itolu diaspora ɲiŋ meŋ be NPP. Ali diaspora meŋ be, ali UDP meŋ ke, ali a ke baŋ ŋa a jiibee. Ali maŋ baraka soto. Ali maŋ duwaa soto, a ŋani talla. UDP, NPP diaspora. Atolu, ali maŋ baraka soto, ali maŋ duwaa jaabi soto, a ŋani talla. Pour que ali ye a ke UDP ka meŋ ke, pour atolu ye. Ali te a ke noo la. Impossible ali ye a ke noo. A ŋani talla, baraka talla. A soobeyaa talla. Ali maŋ ali la partiyo kanu. Because niŋ ali ye ali la partiyo kanu, UDP ka meŋ ke, ali fanaŋ be wo ke, because ruling party. Atolu ka atolu siyaata ntolu. Ali 400,000 soto. 400,000. So saa atolu buka feŋ ke noo. Diaspora Gambia jiibee baŋ, Gambia ke meŋ ke diaspora, Gambia meŋ ke, UDP diaspora meŋ ke. Atolu buka ke noo faŋ. Ali be jealousy wo fanaŋ kaŋ. Wolu faŋo ka a ko, i ko Darboe ka taa kodoo taa, Europe ka moolu la kodoo taa. Gal ɲoŋ wuloo faŋo te keeriŋ. Haa, Europe ɲoŋ jiibee, i ka dollar meŋ fayi, Europe ɲoŋ jiibee, i ka euro meŋ fayi. I ye ali moo dii la, Brikama, i ye a la kasoo taa, i ye a la kodoo taa, i ka taa, i ko Darboe ye ɲiŋ kuu bee, ali ɲoŋ fuloo te keeriŋ, naafikoolu te feŋ ti. Naafikoo niŋ a faata i bi taa jahannama, niŋ ali baluuta, niŋ ali faata, billahi wallahi, niŋ ali faata i bi taa jahannama. Direct, a te bayi. Wo saa be wuliyaa niŋ naafikiyaa dammaa la, ali ka wo dammaa le fo. Wa, wo mu beteyaa maa, ali kana wo siifaa ke. Fo de wo, i ka ne a ye wo le taa. Fo Yankuba Darboe maŋ tara dookuwo la, a maŋ tara Amerika le. A maŋ tara dookuwo la. Haa, Angleterre, a maŋ tara dookuwo la jee. Be pare aniŋ Gambia fo, i buka a joo le. Rohey Malick Lowe fanaŋ, i buka a joo le. A keta Europe le. Seen Boy, Umar, feŋke Seen Boy, a maŋ tara dookuwo, a maŋ tara Amerika le. A maŋ diŋolu soto Amerika. Fo wo la diŋolu te ne kodoo dii la, kodoo kendiŋo la Bama ye baŋ. Pour a jaloo soto. Fo diŋo t'a bulu. Ali be felembaliyaa niŋ wuliyaa fo la, niŋ naafikiyaa kuma fo la. Banko forumoo to taari. Atolu be balaa balaa bumbuŋ na moolu le to duniyaa kono taari. UDP ye meŋ ke, atolu fanaŋ ye ke baŋ ŋa jiibee. Ate si a ke noo. A te a ke noo la. Baraka te ali la. A sobeyaa te ali la. A ŋaniyaa te ali la. A ŋaniyaa te ali la. Niŋ a wuli, a be diaspora, a be wuli, a be kuma kalantaŋo fo, atolu meŋ be diaspora. Ali feŋ noo fo Alpha ye. Ali maŋ feŋ noo fo Alpha ye, ali maŋ feŋ noo Barrow ye, ali maŋ feŋ noo NPP. Ali moo fuurimmaalu, ali moo barakantammaalu. Ali si diyaamu. Ali feŋ noo. Ali moo dahandi kuma kantaŋ fo la waayi. Ali ŋana bankoo dookuu, ali Barrow ye bankoo dookuu, ali maŋ 12 de puru bankoo ye tara suturoo kono, bankoo tara neemoo kono, bankoo tara tankoo kono. Bankoo diŋolu ye faŋ soto. Wo le importanta. Haa, ali paa faa soroŋ. UDP-nkoolu le wo ti. Hani bii, wo UDP-nkoolu be wo tiɲaa, wo be masiiboo kono bii, hani bii. Masiiboo ɲiŋ maŋ baŋ noo. Ŋa a kele, ɲiŋ Pa Ousainou mu ko daa, wo le faata Gambia ye. Wo le wulita Gambia ye. Wo le ye a niyo laa Gambia ye. 22 years, saayiŋ 27 to 28 years. Hani bii, a ko bori Gambia. Ɲiŋ paa bii ɲiŋ, a ɲiŋ musu haati kele, a ɲiŋ moo kendoo te keriŋ Gambia. Yes, nte le a fo. A lafita a bankoo la, a ye bankoo kanu, a ye bankoo kanu ka a diŋolu kanu ɲaameŋ. Pa Ousainou Mukunda Darboe, niŋ moo ko wo maŋ Gambia kanu, wallahi ite be maadii be faniyaa, i maŋ tooɲaa faasaa. Pa Ousainou Mukunda Darboe, niŋ moo ko wo maŋ Gambia kanu, wo maŋ Gambia diŋolu kanu, i la tooɲaa, i ye faniyaa fo. I ye tooɲaa nakara. Moo wo moo ye a niyo laa Gambia ye. Moo wo moo ye a life laa, 22 years aniŋ Yaya Jammeh a ye a face. Fo a ye a muta, i ye a soroŋ, i ye a la moolu faa, i ye doolu lipaŋ lipaŋ fo faata. Doolu hani saayiŋ wolu be kuraŋ. Doolu kuraŋ te a kono fo saayiŋ wolu faata, faata. Fo Barrow ka naa loo a ka a fo, a loo i la wolu moo meŋ faata. Moo meŋ faata ite ye, fo bii ite keta mansa ti, ite ka a fo i la moo meŋ faata. Bari fo a warata, ate ko ɲiŋ mansa, ate misilimoo le fo kiristiyanoo le Adama Barrow ti baŋ? Adama Barrow laata Ala le baŋ, fo a laata Seetaani le la? Ŋa ɲininkaa wo la. Billahi, wallahi, tallahi, n na bankoo niŋ a maŋ bo Adama Barrow bulu, n na bankoo a te soto la again. Gambia, no more Gambia. Gambia be kasaara la le. Woto ali ŋa tooɲaa faasaa. Ali ŋa faniyaa buruka, ŋa tooɲaa faasaa. Ali ŋa laa Ala la, ŋa laa kiilaa Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ŋa tooɲaa faasaa, ŋa faniyaa buruka, ŋa tooɲaa faasaa, n na bankoo ye ke Gambia ti. Niŋ wo nte n na bankoo te ke la Gambia ti. Gambia burukata le. Woto 2026, Gambia diŋolu, ali ŋa n buloo laa ɲoo kaŋ, ŋa kafu ɲoo ma, ŋa ke ɲoo baa kiliŋ faa kiliŋ, ŋa Barrow bondi. Niŋ n maŋ Barrow bondi, parce que mennu be Barrow bala, wolu mu metoolu le ti. Wolu maŋ feŋ soto, wolu maŋ feŋ ɲaa soto niŋ a maŋ ke naafuloo ti. Wolu maŋ feŋ ɲaa soto fo a maŋ ke naafuloo ti. I naata napata Barrow bala. Meŋ diyaata Barrow ye, meŋ diyaata itolu ye, i be wo ke la Barrow la. Meŋ ka diyaa Barrow tuloo ye, itolu be wo fo Barrow ye. Feŋ te, itolu be baluu la ɲaameŋ, i be wo kuu kene fo Barrow ye. Maimuna Sise Dabo, ne hakiloo tu le baake. I ka meŋ kumandi, i ka Pa Ousainou Mukunda Darboe meŋ fo, Pa Ousainou Mukunda Darboe si a dii ite baake le. Ite be wo meŋ ko Maimuna Sise Dabo. Ite la kee faa banta jaŋ ne. Wo meŋ lookoo faŋo sii, i taata ajo la programme la, ite i la furuyaa tikoo, i taata wo dansi, i taata programme dulaa, Maimuna Sise Dabo. Ite, i keemaa, ite meŋ soolaa i keemaa la baŋo la, ite meŋ lafi i keemaa ye tara baluuriŋ, i keemaa la baŋo, ite lafita wo le la. I meŋ lafi i keemaa ye baŋ, i keemaa puru a ye tara surviving, i meŋ lafi, nduŋ i la kuwo le ye a tinna i keemaa banta. Because stress wo le mu. Maimuna Sise Dabo. Wo meŋ bota wo koolaa, i taata a la political bureau to, i niŋ Sarakulee ye ɲoo neŋ jee, fura, naa fo be kunto, hama, fura tikoo be kunto, Maimuna Sise Dabo. I meŋ sila Ala la, i meŋ malu Ala la, i meŋ sila, i meŋ malu. I maŋ a loŋ ko, furuyaa moo le, ite keemaa le banta, i maŋ i keemaa respect. Ite keemaa le banta, i maŋ puru ka taa dini, moo ka taa soŋ fo social media, moolu be tolu ka, moolu ka a moyi. Social media. I ka taa a la political bureau, NPP political bureau, niŋ Sarakulee be ɲoo neŋ na, ali be bula ɲoo la, ali be ɲoo neŋ na. Furuyaa tikoo be ite kunto, ite Maimuna Sise Dabo. Furuyaa tikoo be ite kunto, wala one week a moo faŋo sii, i taata i keemaa, i taata ajo to, programme la jee. Furuyaa tikoo be i kunto, Maimuna Sise Dabo. Ndeysaan. Maimuna Sise Dabo, i meŋ laa Ala la, i meŋ laa kiilaa Mustafa sallallahu alaihi wasallam. I meŋ ke Ala la sila ɲaamoo ti. I mu Muslim naafikoo le ti, Maimuna Sise Dabo. Ousainou Dabo meŋ ka i fulanti. Niŋ i maŋ tooɲaa fo, i be faniyaa le fo la. Ali ŋa tooɲaa fo niŋ Ala ye i diyaa. Maimuna Sise Dabo, i meŋ sila Ala la. Ali ye Ousainou Mukunda Darboe meŋ ke fo, ali ye Ousainou Mukunda Darboe meŋ ti a keta ite, ite ye a loŋ i niŋ Ala. Woto ali ŋa faniyaa bula, ali ŋa tooɲaa sabatindi, ali ŋa faniyaa buruka, ŋa tooɲaa sabatindi n na bankoo ye diyaa. Ali ŋa lafi n na bankoo la, ali ŋa n na bankoo kanu, ali ŋa n na bankoo kanu Gambia diŋolu. Bankoo diŋolu bataata ɲaa, musolu bataata ɲaa, niŋ dindiŋolu niŋ fondinkeelu bataata ɲaa, moolu bi taa baake, moolu be faa la suutoo niŋ tiloo. Ali moolu loŋ jee, atolu NPP nkoolu, atolu faŋo ye a loŋ ko, atolu NPP musoolu, ali diŋolu be ka taa baake, i be faa la siloo kaŋ, atolu ye a loŋ. Atolu Barrow buka feŋ fo wolu to. Barrow buka feŋ dépense wo to. Barrow daata feŋ te wolu la kuwo to. Banku moolu le, banku diŋo doolu le, moolu bitee la moolu kamma la, you know, deeseroo kono. Dulaa to taariŋ. Ntolu le Gambia bankoo daata wo le kuwo to. Barrow maŋ sekundaa daata wo le kuwo to. Barrow na banku sekundaa daa be muŋ ne to, wo le naafuloo le domoroo. N ko Barrow joo, dalasi 100,000, n ka a domorindi dalasi 150,000. Ate jumaa naata wo domo Gambia ba duniyaa kono taariŋ? 100,000. Euro 3,000 dasata domondiŋ. Euro 3,000, a dasata domondiŋ. Mansa jumaa ka wo domo duniyaa kono luŋ wo luŋ? Fo hani faraŋo ne Barrow ti baŋ? Mbaadiŋ Gambiyanoolu, ali ŋa n na bankoo kanu, ali ŋa lafi n na bankoo la. He, ɲiŋ mu balafaa baa ti. Balafaa baa ti. Ɲiŋ mu balafaa baa ti. Ali kana taa dookuwo ke la, Gambia be kasaaririŋ, Gambia be tiɲaariŋ, siloo meŋ dookuu. Ɲiŋ ite buka boyi siloo dookuu la. Ɲiŋ i be buŋolu fanaŋ loo la. I be lopitaani buŋolu loo la. Lopitaanoo to boo te jee. I be wo buŋolu meŋ loo la, kodoo meŋ, wo naafuloo meŋ, millions of millions meŋ. A samu bujaari kendeyaa booroo la, i ye a samba lopitaanoo to, a beeta. Ite be buŋo loo la, i be furee buŋo loo la, i be buŋo loo la, moolu be faa la. Boo te lopitaanoo. Ate le saayiŋ Gambiyanoolu ɲaa maŋ i je baŋ? Gambiyanoolu ye, i maŋ dofu de. Gambiyanoolu ye i je le saayiŋ, moolu bee ɲaa be yele. All people are, eyes is opening now. Gambians are opening now. Bee ɲaa ye n je le saayiŋ. Bee ye a loŋ meŋ be keriŋ Gambia bankoo kaŋ. Ali te moo naharee noo la. Woto m baadiŋ Gambiyanoolu, m baadiŋ UDP-nkoolu, NPP-nkoolu, moo meŋ ye a loŋ ko moo bankudiŋ kendoo le mu, ite mu NPP-nkoolu. Ite mu bankudiŋ kendoo, ite lafita bankoo la kayiroo la. I lafita diŋolu niŋ bambadiŋolu la sooma la. Wolu le ye a bondi NPP. NPP meŋ ke parti kende ti. Meŋ beteyaa mu parti kuruŋ dammaa le mu ti, naafiki parti dammaa le mu ti, kuruŋ parti dammaa le mu ti, jaahili parti dammaa le mu ti. Meŋ ke parti kende, misilime kendoo maŋ tara pour NPP. Billahi wallahi tallahi. Misilime kendoo maŋ tara pour ka tara NPP. Bankudiŋ kendoo maŋ tara pour ka tara NPP. Parce que meŋ niŋ i ye a je i be NPP, jaahiliyaa niŋ kuruŋyaa aniŋ naafikiyaa, wo dammaa be tara NPP. Feŋ de Ousainou Darboe UDP. Ousainou Darboe UDP. Wo doroŋ, wo konnanteyaa dammaa be tara NPP. Bari bankudiŋ kendoo meŋ ye a loŋ ko NPP, ali bondi NPP, ali naa National United Democratic Party. Hani ali maŋ bo wo to, bari ali naa taa GDC. It's better. Ŋa bankoo bondi ɲiŋ Firawuna la mansakundaa bulu. Parce que ɲiŋ mu Firawuna mansakundaa, Firawuna Egypt, Firawuna mansakundaa Egypt, wo taata le. Bari Firawuna mansakundaa, Gambia Firawuna mansakundaa, wo le be Gambia bankoo kaŋ saayiŋ teŋ. Barrow, billahi wallahi tallahi, melu be bala, i be nene kaŋ ne Barrow. I be naafuloo dammaa noo, bari Barrow do te, billahi wallahi tallahi, Barrow, Barrow, Barrow. Ite, i maŋ tara de. Barrow, i maŋ tara, wallahi azim i maŋ tara. Nte wuloo la a fo i ye. I be noo muŋ ne la pour naafuloo, i be baluu la ɲaameŋ. Wo le Barrow, i be a je luŋ na luŋ meŋ na, luŋ meŋ na i be bo la mansayaa la Barrow. Wallahi i be a loŋ na wo le i be kiidoo la. Ko kiliŋ niŋ, billahi a te baayi la. I ye a je ma jibi. Biriŋ a bota jumaa taata a nooma, jamaa le be jee, moo te a nooma, a wo moolu, a wo moo furuŋolu, wolu naata napite la, i bete, i ko ali naa ŋa Barrow tooɲaa, because Barrow maŋ feŋ loŋ, a maŋ a noo. Ali naa ŋa napa ŋa naafuloo taa ŋa a suusuu, ŋa bankoo naafuloo kasaara. Barrow, billahi wallahi, Barrow, Gambiyanoolu ye i kanu le. Barrow, United Democrat, Barrow, Ba Ousainou Kunda Darboe ye i kanu le. Bari ite Ba Ousainou Kunda ye a koŋ, ko koŋo danta daameŋ. Bari Ba Ousainou Kunda Darboe a ye i kanu le. A lafita pour i be bankoo dookuu, bari i te soŋ na wo la, parce que moolu le meŋ be bala, meŋ ye a loŋ ko, i metoo le be suusuu la. Ite lafita pour ite tiliŋ siloo la. I lafita pour i ye i suusuu, Yaya Jammeh ye dunta problème kono, pour i fanaŋ ye duŋ wo problème kono. Barrow, wallahi, i hakkiloo tu Barrow. Barrow, ate hakkiloo tu baake. I maŋ i la kuu la baŋ. Niŋ i ye laaraŋ kaŋ, i la kuu laaraŋ kaŋ, i ye i miira baŋ Barrow? Wo koolaa jee, n be duwaa la bankoo moolu ye, n baadiŋ Gambiyanoolu, n baadiŋ UDP-nkoolu, especially Gambia bankoo kaŋ, wo kaŋ be fo diaspora. N be dendalaa meŋ ke la jumaa la, wo ke la Adama Mohamed Barrow ti, meŋ mu Gambia la président ti. Bari a ye ɲiŋ fo ko, a ko Ousainou Darboe, Regos bii n ko ka nte meŋ updating ke. So bii le m be a ke la bii jumoo karoo tili saŋo tili 3, tiloo tili 9, ɲiŋ jumaluŋ baa la. Adama Barrow ko Ousainou Numukunda Darboe, a be a faa la le. A be a baadee, a loŋ ko a faata le, a taata a baadee dulaa, a buloo kuu a la baadee koo kaŋ. Wo to a naa loo, a ye buloo wulindi, a ko ŋa mansayaa seyindi le. Niŋ a maŋ faa, a te mansayaa seyindi la. No, a ye a saayindi. N be a fo la Adama Barrow ye ko, ŋa ite taa moyi, bari Ala te a moo moyi. Ite taa, Ŋa wo moyi, but ali taa maŋ wo moyi. Duŋ from starting to luŋo aniŋ fo bii aniŋ Ousainou Numukunda Darboe be ke la ɲaa wo ɲaama, kuu wo kuu keta a la, ite be responsible taa la. Ite le ye a faa. A keta ɲaa wo ɲaama, ite le ye a faa. Kuu wo kuu keta a la, ite le ye a bee ke, because i ye a fo le. I ye a fo daa la. I ye a fo sondomoo kono le. A maŋ ke ko i ye a ke feeyaa kuu ti. I ye a ke aniŋ soobeyaa la. Duŋ i ye a ke aniŋ, you know, i maŋ a maabo faŋ. I maŋ a maabo, i maŋ a kuu maabo, duŋ i maŋ a ke feeyaa kuu ti, i ye a ke aniŋ soobeyaa la. Haa, i ye a fo aniŋ soobeyaa kumoolu la. Duŋ i maŋ a fo aniŋ caakaani kuu la, duŋ i maŋ a ke feeyaa kuu fanaŋ ti. I ye a fo aniŋ soobeyaa la, aniŋ ŋaniyoo ye. N be a fo la ko, Alhaji Ousainou Numukunda Darboe, kuu wo kuu keta a la, i fanaŋ be Gambiyanolu je la, wo te baayi la. Surtout, i be Gambiyanolu je la wo luŋ, wo te baayi la. Duŋ Ousainou Darboe, i be wo je la, Adama Barrow, Ousainou Darboe, i be wo je la bii, i be a je la sooma. A diyaata meŋ ye, a kuyaata meŋ ye, Ousainou Darboe, Ala ye Ousainou Darboe daa. Ala ye ite daa, Ala ye i niyo daa, Ala ye Ousainou Darboe niyo daa. Ala ka bondi. Ousainou Darboe niyo te ite bulu, Ousainou Darboe niyo be Ala dammaa le bulu. I maŋ a wuluu waati kalamuta. Niŋ a bi taa fanaŋ, i te a waati kalamuta, ite maŋ a daa, duŋ i maŋ a faa, i te a faa la, duŋ a impossible, i te a faa noo niŋ Ala ye waatoo meŋ sii. Duŋ that's responsibility, a be ite le buloo kono saayiŋ. Kuu wo kuu keta Ousainou Darboe la, n be a loŋ ko ite le a ke, ite Adama Barrow. N be a loŋ ko ite Adama Barrow, ite le Ousainou Darboe faa. Haa, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Mennu ka feŋ ne ka i baŋ ka a fo ko haa, moo faa, ali maŋ tooɲaa fo. Ali be faniyaa la, ali be wuliyaa la. Atolu Something Kamara, Ismaila Ceesay, Sheriff Mballow, aniŋ a ɲoŋ jamaa, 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 ali ka meŋ fo tooɲaa te, ali be faniyaa la. Adama Barrow maŋ a ke caakaani kuu la, Adama Barrow ye a ke soobeyaa kuu ti. Duŋ a be a niŋ soobeyaa la, duŋ a maŋ ke tuliŋ ti. Ali ka kuma meŋ fo tooɲaa te jee. Ali be faniyaa la. Jumaa le be wuloo baataa la, i be a muuri la suluu kuloo la i ko baaliŋo ti? Wo be ke la tooɲaa ti? Wo te ke tooɲaa ti. I ye a loŋ niŋ Adama Barrow niŋ wulita, ali tilimbalaa kuwo ko, ali kumoo ko, atolu kumandiŋ jelilaalu le ka naa, ali ka wuli, ali ka a fo ali be a modifier la, comme ka a ke kuu caakaani ti, wo nte. Hey, ntolu bee mu Gambiyanolu le ti. Ntolu bee kaŋo moyi le. Adama Barrow ye meŋ fo a be a soobeyaa la. So ate muura noo ka a fo ko haa, Adama Barrow ye meŋ fo a be feeyaa la. Wo te possible. Adama Barrow ye kuu wo kuu ke a be a soobeyaa kumoo la. A maŋ tara caakaani kuu la. Ali la kumoo nte tooɲaa ti. A bee mu faniyaa le ti. Tooɲaa te a kuwo kono. Ali ye bo naŋ tubaabuduu. Ali ye naa sii moolu la bankoo kaŋ. Ali be moolu la bankoo naamoo ti kasaari la. Ali be tubaabuduu, ali maŋ feŋ noo jee. Ali maŋ buukee buukee noo jee. Ali maŋ feŋ nafaa, ali maŋ moolu la feŋ nafaa, ali maŋ feŋ feŋ nafaa jee. Ali naata sii, ali ko bari ŋa naa sii Barrow kaŋ, Barrow daa la. Meŋ diyaata n ye ŋa a ke le. Niŋ a ye kuu tilimoo ke banku diŋo, ŋa naa ŋa wo diyaa, ŋa wo kuwo taa, ŋa moosuku, a ye ke ɲiiɲaa, a ye ɲiiɲaa Gambiya diŋolu la. Wo te possible noo la. Fo ate Gambiya diŋolu fo wolu dofita le. Fo wolu maŋ kendeyaa. Ate maŋ kendeyaa, fo Gambiya diŋolu maŋ kendeyaa wo ɲaama. Ate ɲaa be ɲaama, ate fo Gambiya diŋolu ɲaa maata wo ɲaama. Ate sondomoo suuna, ate be fati Gambiya diŋolu, ali ti wo hijack noo. Barrow meŋ fo a daa la, ate si naa muru noo koteŋ koteŋ ka a fo a be feeyaa la. Feeyaa jumaa? Ali la kumoo tooɲaa te jee. A bee faniyaa. Ali ŋa n na bankoo dookuu, ali ɲaatiliŋ bankoo, ali Adama Barrow ko, ŋa n na bankoo dookuu, wo le importanta. Yaa be loo waati waati, n taali, n taali laa, mansa ali, mansa ali, mansa ali n diimaa. N taali, n taali, n taali n diimaa. Nafaa te wo la. Ali Adama Barrow ko, n na bankoo ŋa a dookuu, wo le importanta. Ali ɲaatiliŋ bankoo la, atolu le bankoo ɲaato. Ali tooɲaa fo Barrow ye. Ali kana fo baluu la faniyaa la. Hadamadiŋo misilimoo le nte pour ka i baluu tooɲaa la. Ali kana bo baluu la faniyaa la. Ŋa tooɲaa buruka. Wallahi, wallahi, n na bankoo te taa noo. Billahi, wallahi, tallahi. Niŋ i ye a tinna n na bankoo te taa noo ɲaato. Because misilimoolu be deeriŋ tok. Bii kere waatoo meŋ aniŋ saayiŋ teŋ, Islam Council fanaŋ be deeriŋ tok. Imam kendoolu, wolu fanaŋ, wolu diyaamuta le. Imam kendoolu, wolu diyaamuta le. Wo juma loŋ, wo juma tambita, wolu diyaamuta le. Duŋ hani bii juma doo be diyaamu la ɲiŋ kumoo la. Bari Islam Council be deeriŋ tok, moo maŋ diyaamu. Hey, misilimoo, niŋ i maŋ laa Ala la, wallahi i be sila la Seetaani la. A te baayi la. Niŋ i maŋ laa Ala la, i be laa la Seetaani la, do Islam Council. N be atolu le la. Ali maŋ laa Ala la, aduŋ ali la karaŋ feŋo fanaŋ ali maŋ laa a la. Because ali maŋ paree pour ka tooɲaa fo mansa ye. Mansa ye kuu wo kuu fo bankoo kaŋ, a ye ɲiŋ kumoo fo ɲiŋ bankoo kaŋ, moo Islam Council moo kiliŋ maŋ wuli la pour ka kumoo ka a bayi. A maŋ soto. Wo le naa bunjee ka a fo ali ye ko, a ko ali ye ko ali la konoo siti. Niŋ ali maŋ ali konoo siti, ali daa kono haraama be duŋ na jee, a te baayi la. Niŋ wolu be keeriŋ bii, n na Gambia baŋo kaŋ. Ɲiŋ ne tooɲaa ti. Niŋ i maŋ tooɲaa fo, faniyaa fo la. Ali ŋa tooɲaa fo, ŋa taa sii tooɲaa taba. Ali ali konoo siti, misilimoolu. Alifaalu pisaalita, misilimoolu pisaalita. Alifaalu pisaalita, misilimoolu pisaalita. I ne Gambia baŋo kaŋ teŋ. Misilimoolu ye i ɲaa kaasi tooɲaa la, i be faniyaa balundi kaŋ. I be faniyaa balundi kaŋ, i ye i ɲaa kaasi tooɲaa la. Ali ko ŋa tooɲaa faasaa, ali ŋa tooɲaa faasaa, Ŋa laa Ala la, aniŋ a la kiilaa. Ŋa laa n na karaŋ feŋo la, ŋa meŋ karaŋ, ali ŋa laa a la. Ali ye meŋ karaŋ, ali laa a la karaŋ feŋo, ali ye wo karaŋ. Ali ka n misilime kendoo ti. Ali kana a fo n be faniyaa faasi la, ŋa tooɲaa buruka. Allahu akbar. Misilimoolu, ali ŋa wo bula. Islamic Council, ali wo bula. Ko meŋ be ke bankoo kaŋ, dookuu juubee bankoo kaŋ ne. Moolu be moolu faa tu suwo niŋ tiloo. Banku diŋo be koleyaa kono. Maanoo taa la be moolu feŋolu boyi la. Konkoo be keriŋ bankoo kaŋ. Tax be siyaariŋ. Maanoo maŋ soto, feŋ maŋ soto, jaarikendeyaa maŋ soto, moolu be faa lopitaanoo taariŋ, ali be siiriŋ tek, ali Islamic Council. Moo buka diyaamu. Hey, ali kana pisaali. Wallahi niŋ naafuloo i tu, i be naafuloo tu la. Gambe, duniyaa be taa, naafuloo bi taa, ite faŋo bi taa. Ala Taala mansayaa, wo dammaa ka tu duniyaa kono. Ala Taala mansayaa, wo dammaa ka tu duniyaa kono. Wallahi, wallahi la jiine. Niŋ meŋ maŋ laa wo la, i be laa la Seetaani le la. Woto, ali ŋa laa Ala la. Ali ŋa bo mansa nooma dokudokoo la. Ali ŋa bo mansa nooma dokudokoo la. Ali ŋa tooɲaa faasaa. Ali kana i naafuloo jiibee. Londitiyolu. Bila tubaabu karandiŋ, fo araabu karandiŋ. Ali ŋa londi, ali ŋa bula ali na karaŋ feŋo la. Ali kana mansa dokudok. Ali ŋa tooɲaa fo mansa ye. Ali kana bula mansa nooma. Ali tu moolu meŋ ka a fo n ka mansa, niŋ meŋ, moolu londitiyo meŋ ye pour ka mansa against. Muŋ na Musa alayhi salatu wassalam naata Firawuna ma? Fo Firawuna Ala le maŋ a ke mansa ti? Namrud Ala maŋ a ke mansa ti? Muŋ na Musa jii naa a kaŋ pour a halaki? A ka baara ke, Firawuna, lanatullah. A ka baara meŋ na, Ala maŋ lafi wo la. Duŋ Adama Barrow be baara kaŋ wo le la. Adama Barrow be moolu Gambiya diŋolu halaki la. Adama Barrow be moolu dimiŋ, moolu be faa la suutoo niŋ tiloo, Adama Barrow daa te wo to. Moolu be faa la luŋ-wo-luŋ, Adama Barrow daa te wo to. Adama Barrow ne muŋ na loo ka a fo ŋa saŋo kontoŋ, Gambiya diŋolu meŋ be faa kaŋ baa kono, Gambiya diŋolu meŋ be faa la. Adama Barrow ka loo. A ko moolu meŋ faata booroo la, wolu duwaata le. Misilimoolu, ali tuloo siiriŋ, ali ɲaa be a la, ali tuloo ye wo moyi, ali maŋ a fo Allahu akbar. Adama Barrow maŋ ɲiŋ pour ka wo fo. Adama Barrow ko moolu faata boori kuruŋo la, Adama Barrow ko hadamadiŋolu duwaata le. A nte seeyaa wo ti le, n baadiŋ Gambiyanoolu. Misilimoolu, m be seeriŋ, m be tenkundiŋ. M buka diyaamu. Feŋ de feŋo. Wallahi feŋo bi de, ite faŋo bi taa. Ali ŋa miira n na loo, n na yooma luŋo la. Ali ŋa miira n na kaburu foloo la. I la suutoo foloo la kaburoo kono. I dammaa be tara jee, niŋ Barrow te taa jee, niŋ naafuloo te taa jee, niŋ feŋ te taa jee, niŋ a maŋ ke i la baaroo ti. Woto ali ŋa laa Ala la, ali ŋa tooɲaa faasaa, ali ŋa kana faniyaa faasaa la, ŋa tooɲaa buruka. Gambiya, wolu be Gambiya. Lonnaalu be faniyaa faasaa kaŋ, i be tooɲaa buruka kaŋ. I be tooɲaa buruka kaŋ, i be faniyaa faasaa kaŋ. Londitiyolu, ali ŋa wo bula, ali ŋa wo bula, baadiŋ Gambiyanoolu. Ali ŋa wo bula. Barrow ye meŋ fo teŋ, a jawuyaa baata. Kuu jawu baa, kuu tilimbali baa. Barrow maŋ ɲiŋ pour ka wo fo. IGP be sisili, i be diyaariŋ tok, moo maŋ diyaamu. Wallahi, moo-wo-moo, niŋ a taata moo kuma daal, moo wo-moo arrest. A te wo ke la Gambiya bankoo kaŋ. A te wo ke la. Kotenke. A te wo ke la kotenke. Wo si Barrow ye kuma meŋ fo Gambiya bankoo kaŋ, meŋ Barrow, a maŋ ka a fo président le mu. Ali ɲanta a la kumoo condemn la le. Hani a te a fo la Mister Barrow, ali te a fo la niŋ kamfaa kamma, ali te a fo la niŋ suwoo kamma, ali be a kata niŋ hadamayaa kamma, komi mansa le mu. Ali a fo Mister Barrow, ɲiŋ maŋ beteyaa, i maŋ ɲina pour ka ɲiŋ fo. M maŋ a fo ali taa kamfaa kamma, wo ye a kila kuu, bari ali taa a fo Barrow, i ye meŋ ke teŋ, it's not done, kana a ke, ɲiŋ bula. Bari ali be deeriŋ tok, atolu IGP, atolu police, ali be deeriŋ tok. So niŋ UDP nkoolu le ye ɲiŋ ke, ali be taa ka taa arrest. Bari a te ke la kotenke Gambiya bankoo kaŋ, moo wo-moo kumata ali ka arrest. Ali maŋ taa, ali wota. No, fo niŋ ali taata a nooma, niŋ ali taata a nooma, niŋ meŋ be ke la, wo be ke la. Hey, Mister Barrow, enough is enough. Enough is enough. Muŋ maaɲaa mu ɲiŋ ti? Moolu maŋ dahaamu soto biriŋ 22 years. Ali paa ye faa, a soroŋ. UDP nkoolu deŋo ti. Moolu faata Barrow, moolu faata duniyaa kono.